Fije el ensamblaje del cilindro inferior en un tornillo de banco según se muestra. Utilice una llave de punta para retirar las cubiertas de entrada de los cilindros A y B. Una vez que se retiran las roscas de las cubiertas de entrada, manténgalas en posición vertical para no perder el broche de sujeción ni la válvula de retención de bolas. Para retirar los cilindros, coloque una llave de punta en la parte superior del cilindro, justo debajo de la cubierta de entrada. Retire ambos cilindros del ensamblaje de la placa de base de la cubierta. Con un alicate de pinzas, retire los pasadores de chaveta de las extensiones de los vástagos del pistón y luego retire las extensiones de los vástagos del pistón. Desajuste los vasos de lubricante con una llave inglesa y retírelos de la cubierta de la placa de base. Sujete firmemente los vástagos del pistón y tire con fuerza moderada para retirarlo de la cubierta de la placa de base. Coloque un destornillador de punta plana en el reborde del sello macho de la glándula y del cuello de la cubierta de la base del cilindro y golpee el destornillador con un martillo para remover los sellos. Retire las juntas tóricas de la cubierta de la base del cilindro con un punzón o con un destornillador de punta pequeña. Limpie las roscas y la cubierta del sello interno con una toalla limpia. Revise la cubierta no tenga polvo ni material residual. Retire el material residual con un cepillo de alambre. Retire la cubierta de la placa de base del tornillo de banco y colóquela sobre una superficie firme. Abra un nuevo kit de reparación de sellos. Necesita 2 kits de reparación para reconstruir los 2 cilindros. Reconstruya un lado por vez. Comience con la glándula macho de acero aplicándole grasa a prueba de agua. Inserte la glándula en la cubierta del cuello del cilindro. El lado redondeado de la glándula debe estar de cara hacia arriba. Continúe con los sellos blancos. Aplique grasa a prueba de agua e inserte los sellos en la cubierta del cuello con la punta abierta del sello apuntado hacia abajo. Los sellos deben poder acoplarse juntos. De no ser así, revise la orientación de los sellos. Si es necesario, utilice un destornillador pequeño para facilitar la inserción del sello. Instale los 3 sellos blancos siguiendo el mismo procedimiento. Complete la instalación con la glándula hembra. El lado plano de la glándula debe estar de cara hacia arriba.
Utilice una llave tubo de extensión de 3/8 y un martillo para acomodar los sellos en la cubierta del cuello. Retire el cojinete liso dividido antiguo del vaso de lubricante con un punzón. Lubrique un nuevo cojinete de su kit de reparación e instálelo en el vaso de lubricante. El cojinete debe quedar ajustado firmemente. Atornille el vaso de lubricante en el ensamblaje de la placa de base. Deténgase cuando el vaso de lubricante entre en contacto con las empacataduras de la glándula. Repita el proceso de reconstrucción del sello y del cojinete para la otra cubierta de la base. Voltee el ensamblaje de la cubierta. Lubrique e instale ambas juntas tóricas en la base de la cubierta del cilindro. Utilice un destornillador pequeño para colocar las juntas tóricas. Vuelva a colocar el ensamblaje de la base del cilindro en el tornillo de banco. Retire el cojinete y el sello viejos del pistón. Corte la arandela con un alicate de corte de lado. Limpie la superficie del pistón y del cojinete con una toalla limpia. Retire los residuos del área. Coloque grasa a prueba de agua en el pistón. Lubrique la nueva arandela del kit de reparación y deslícela hacia abajo por el vástago del pistón. Lleve la arandela hasta el reborde del pistón. Lubrique el nuevo sello del pistón. Deslice el sello por el vástago del pistón y lleve el sello hasta el reborde del pistón para ubicarlo sobre la arandela. Lubrique el cojinete y envuélvalo alrededor de la parte inferior del pistón. Aplique grasa a prueba de agua al cojinete antes de la instalación para mantenerlo en su posición. Coloque el cilindro sobre una superficie plana. Inserte el cojinete del pistón en el cilindro. Direccione el pistón hacia el cilindro. Comprima el sello del pistón con los dos dedos y presione hacia abajo sobre el vástago del pistón. Inserte el vástago del pistón en el cilindro hasta la mitad y luego deténgase. Inserte el vástago del pistón en la cubierta de la placa de base del cilindro y direccione el vástago del pistón hacia los sellos del cuello. Atornille el cilindro en la cubierta. Hágalo con cuidado. El cilindro tiene roscas delicadas. Si se le presentan dificultades, retire el cilindro y vuelva a intentarlo. Con una barra de presión, colóquela contra el pistón y empuje el vástago del pistón a través de los sellos del cuello y del vaso de lubricante. Retire la válvula de retención de bolas y el broche de sujeción de la cubierta de entrada y revise las piezas que no estén dañadas ni tengan residuos ajenos.
Vuelva a insertar la válvula de retención de bolas y el broche de sujeción en la cubierta de entrada. Direccione cuidadosamente la cubierta de entrada hacia el cilindro. Atornille la cubierta de entrada en el cilindro. Si se le presentan dificultades, retire la cubierta de entrada y vuelva a intentarlo. Utilice una llave de punta para ajustar la cubierta de entrada con el cilindro. Instale la extensión del vástago del pistón e inserte el pasador de chaveta. Repita el proceso de reconstrucción para el otro cilindro. Siempre reconstruya ambos cilindros cuando realice las tareas de mantenimiento. Nunca reutilice sellos ni cojinetes, incluso aunque aparenten estar en buen estado. Vuelva a instalar el ensamblaje del cilindro inferior.